Wel, ein galwad i addoli heno yw Salm 107. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Fel yna dyweded y rhai a waredwyd gan yr arglwydd, y rhai a waredodd neu achubodd ef o law y gelyn, a'i cynnill ynghyd o'r gwledydd, o'r dwyrain a'r gorllewin, o'r gogledd a'r de. Wel, gadewch i ni ymateb, gadewch i ni ddiolch a canmol yr arglwydd heno gyda'r emyn cyntaf nawr addoli yr arglwydd Iesu yw'r y gri sy'n atsain drwy y cread. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o Efengyl Mathew, pennod 13, ac i ni'n darllen at adnod 23. Mathew 13, adnod 1 at adnod 23. Y diwrnod hwnnw, aeth Iesu allan o'r tŷ ac eisteddodd ar lan y môr. Daeth terfaoedd mawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch, ac yr oedd yr holl dyrfa yn sefyll ar y lan. Fe lefarodd lawer wrthynt arddomhegion, gan ddweud, aeth hywr allan i hau, ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fwyta, syrthiodd peth arall ar leoedd creigiog, lle ni chafodd fawr o bridd, a thyfodd yn gyflym am nad oedd iddo ddyfnder deiar, ond wedi'r haul godi fe'i llosgwyd.
ac am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrthiodd hadau eraill ymhlith y draen, a thyfodd y draen a'i tagu. A syrthiodd eraill ar dir da, a ffrwytho, peth ganwaith cymaint, a pheth drigain, a pheth 10 ar 20. Y sawl sydd â chlustiau ganddo gwrandawed. Daeth y disgyblion a dweud wrtho, pam yr wyt yn siarad wrthynt ar ddamhegion? Atebodd yntau, i chi y mae gwybod cyfrinachau teyrnas nefoedd wedi ei roi, ond iddynt hwy nis roddwyd. Oherwydd i'r sawl y mae ganddo yr hwyr, a bydd ganddo fwy na digon. Ond oddi ar y sawl nad oes ganddo, y dygir hyd yn oed hynny sydd ganddo. Am hynny, yr wyf yn siarad wrthynt ar ddamhegion. Oherwydd iddynt edrych, nid ydynt yn gweld, ac iddynt wrando, nid ydynt yn clywed nac yn deall. A chyflawnir ynddynt hwy y broffwydoliaeth gan Eseia sy'n dweud, clywed a chlywed, ni ddeallwch ddim. Edrych ac edrych, ni welwch ddim. Canis brasawyd calon y bobl yma, y mae eu cliw yn drwm a'i llyged wedi cau. Rhag iddynt weld a'i llyged, a chlywed a'i clustiau, a deall a'i calon, a throi nôl i mi ei chachau. Ond gwyn ei byd eich llyged chi am ei bod yn gweld, a'ch clustiau chi am ei bod yn clywed. Yn wir wy'n dweud wrthych fod llawer o broffwydi a rhai cyfiawn wedi dyhau am weld y pethau rydych chi'n ei gweld ac nis gwelsant, a chlywed y pethau rydych chi'n ei clywed ac nis clywsant. Gwrandewch hithau felly ar ddameg yr hywr, pan fydd unrhyw un yn clywed gair y deyrnas heb ei ddeall, dawr un drwg a chipio'r hyn a hywyd yn ei galon. Dyma'r un sy'n derbyn yr had ar hyd y llwybr. A'r un sy'n derbyn yr had ar leoedd creigiog, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei dderbyn ar union yn llawen. Ond nid oes ganddo wreiddyn ynddo'i hunan. A thros dro y mae'n para. Pan ddaw gorthrymder neu erlyd o achos y gair fe gwymp ar unwaith. Yr un sy'n derbyn yr had ymhlith y draen, dyma'r un sy'n clywed y gair, ond y mae gofal y byd hwn a hudoliaeth golyd yn tagu y gair ac mae'n mynd yn ddiffrwydd. A'r un sy'n derbyn yr had ar dir da, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei ddeall, ac yn dwy'n ffrwyth, ac yn rhoi peth ganwaith cymaint, a pheth drigain, 60, a pheth 10 ar 20, 30. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te, gawn ni weddio. I ni'n diolch arglwydd am gael dod eto ynghyd yn enw Iesu Grist i geisio daddoli di arglwydd, i geisio dy wyneb di, i gwrdd â Duw yn y lle hwn unwaith eto. Ni'n diolch am ryddid i ddod o arglwydd, diolch yn fawr am hynny, am ryddid i addoli yn ein gwlad, a diolch bod rhyddid i ni ddod nawr at yr orsedd yn y nef, yn enw, yn haeddiant ac yn hyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod croeso i ni yn ei enw fe, diolch bod derbyniad i ni, diolch bod gwrandawiad i ni, bod ni'n cael dod yn hyderus ger dyfron yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac unwaith eto heno i ni'n awyddus i daddoli di a dyddyrchafu di o arglwydd ein Duw. Tydi sydd deilwng o llom can fy nghrewr mawr am Duw. Cyn ni'n gweddio heno, mae ti fydd ffocws yr oedfa, ti o arglwydd, y Duw mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o arglwydd i ni yn gweddio y bydd yr ysbryd glân gyda ni, a bydd i di gyda ni o arglwydd trwy berson yr ysbryd glân yn ôl da ddewid, ac y bydd ef yn gogoneddu yr arglwydd Iesu yn ein plith ni. Ac yn siarad yn ni trwy y gair yma heno. Ac o arglwydd i ni, diolch am yr ysrythyr bod gair Duw gyda ni yn ein iaith yn hunain,
iaith i ni'n gallu deall mwyn i ni glywed geiriau yr arglwydd. Ac i ni'n diolch am hyn arglwydd. Helpa ni wneud yn fawr o bob cyfle i ni'n cael i glywed dy air di. Helpa ni wneud y mwyaf o'r oedfa yma heno o arglwydd. Felly ni'n gweddio bydd yn calonnau ni'n barod i geisio Duw, i dderbyn gair Duw, ac bod ni'n ymateb hefyd yn real i'r gair ac i ti o arglwydd. Mwyn i ni brofi bendithion mawr y deyrnas. Bendithion Duw ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly arglwydd i ni'n diolch bod ti'n fodlon siarad â ni, ni'n diolch bod ni mewn oedfa heno i glywed gair yr arglwydd. I ni'n gofyn am dy fendith arno ni. I ni'n diolch eto heno am yr efengyl ogoneddus sy gyda ni, am y newyddion da o lawenydd mawr, bod na geidwad i'r colledig, bod na feddyg i'r gwywedig rai, bod na un sy'n caru maddau i bechaduriad mawr ei bai, achos bod ti wedi'n cofio ni o arglwydd ac wedi anfon dy fab i fod yn brynwr ac yn waredwr i ni. Ac ni yn ddiolchgar iawn i ti, unwaith eto am hynny, ond nid yn unig i ni'n diolch bod ti wedi anfon dy fab a bod ni wedi cael y fraint o glywed yr efengyl, bod ni wedi cael y fraint o gael y Beibl yn ein hiaith ni, ond ni wedi cael y fraint fel Cristnogion o gredu yr efengyl, ac o ddod i brofiad o'r efengyl, a gweld rhywbeth o goniant Iesu Grist, a y gogoniant yr efengyl hefyd, ac ymateb iddo fe. Arglwydd i ni'n ddiolchgar iawn am hynny. I ni gweld mai trwy dy ras mae hynny yn wir amdano ni arglwydd, dim byd arall. Wyt ti wedi yn garedig iawn, wedi agor ein llyged ni i weld pam dath Iesu Grist i'r byd, i weld pam nath e farw ar y groes, i weld mai am fy meiau i ydi o ddefodd Iesu mawr, a gweld rhywbeth o'n pechod, anhangen, a digonedd yr aberth, rhyfeddod bod gwad Iesu Grist yn ein glanhau ni o bob pechod. Ac i ni'n diolch arglwydd, bod hynny'n golygu bod ni yn dod i weld cyfrinachau teyrnas Dduw, dirgelion y deyrnas, yr hyn sydd yn dywyll ac yn ddiarth i eraill. I ni'n diolch yn fawr iawn. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti felly i'n helpu ni, i wneud yn fawr o bob cyfle ni'n cael, i wybod mwy amdano ti, i dynabod i'n well o arglwydd, ac i dyfu mewn gras ac mewn adnabyddiaeth. I ni'n gofyn ti'n helpu ni dyfu mewn ffydd o arglwydd, ac i dyfu mewn cariad tuag at ti ac at ein gilydd, ac i gryfhau yn y gobaith sydd gyda ni, gobaith gogoniant. A ni'n gweddio heno bydd y moddion gras yn help i'n cryfhau ni, i ni dyfu eto. Ac o arglwydd i ni'n diolch rhyw ddydd y cawn ni dyweld i mewn gogoniant llawn. I ni sylweddoli bod ni'n gweld llawer mwy na'r saint yn yr Hen Testament, mae yna lawer i'w weld eto hefyd yn y dyfodol. I ni'n gweld mewn drych i ni nawr yn aneglur, ond wedyn cawn ni weld wyneb yn wyneb, cawn ni adnabod a fel i ni yn cael yn adnabod a gwybod yn llawn rhyw ddydd, ac yna ca fod gydag ef pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Ac i ni'n gweddio, gawn ni ryw gip heno nawr o'r gogoniant y byddwn ni'n gweld yn llawnach, wrth i ni weld ystyr a phwrpas y damhegion yma o arglwydd, a cawn ni weld rhyfeddod yr asti a prydferthwch, cael ein atgoffa chydig bach o brydferthwch yr arglwydd Iesu Grist a rhyfeddod gras Duw. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio bydd hyn yn cynhesu'n calonnau ni, y bydd e'n real i ni heno, ac y bydd e'n
yn ein symbolu ni ddyfalbarhau yn y bywyd Cristnogol. Ni'n cyflwyno'r gwaith yma i ti unwaith eto yn ystod yr wythnos hon. Diolch bod ni'n ymwneud â gwaith mawr o bwys trygwyddol, gwaith yr Efengyl, ac o arglwydd bendithio'r gwaith. Pob peth fydd yn digwydd o arglwydd, y cyfarfodydd amrywiol, y gwaith yn yr ysgolion hefyd. Diolch am bob cyfle i gyflwyno trysor yr Efengyl, trysor mawr yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n gofyn yn dy drigaredd y byddi di'n dod â phobl i gredu, yn dod â phobl o dywyllwch i oleuni, trwy dy drigaredd a thrwy dy ras. A hynny mwyn Iesu Grist, wrth gwrs, iddo fe weld o ffrwyth ei lafur. Gwarglwydd beth ni'n gweddio droson ni yn yr eglwys hon, ni'n cofio am eglwysi eraill yn y cylch yma hefyd, a gweinidogion eraill, nertha nhw, cynnal nhw arglwydd, ac ni'n gofyn dyfendith ar dystiolaeth yr Efengyl yn ein dydd ni. Ni'n ymwybodol byddwn ni mewn dyddiau caled, dydd y pethau bach ar y cyfan o arglwydd, ond helpa ni beidio digaloni, helpa ni beidio lleisi dwylo o arglwydd, helpa ni i ddyfalbarhau. Ac o arglwydd ni'n gweddio'n arbennig y byddi di yn agos ato ni felly, ac y bydd llawenydd yr arglwydd yn nerth gynhaliaeth i ni, o ddydd i ddydd ac o wythnos i wythnos. O arglwydd pan ni'n meddwl bod ni'n ymwneud â gwaith yr arglwydd, ein Duw ni, ein tad ni, pan ni'n ymwneud â gwaith yr arglwydd Iesu Grist, ein prynwr ni. Mae hynny'n lloni'n calonnau ni arglwydd, mae'n gymaint o fraint bod ni'n cael nabod Iesu Grist. Mae'n gymaint o fraint bod ni'n cael unrhyw ran yng ngwaith Efengyl Iesu Grist wedyn ni. Mae'n fraint aruthrol bod ti'n defnyddio llestri pridd o arglwydd, fel nynne yn y gwaith. Ac o arglwydd roi ni lawenydd mawr yn dy waith di, yn dy waith y mae fy mywyd o arglwydd. A ni'n gweddio bydd hynny'n wir i ni. Mae byw i ni fydd Crist a marw wedyn yn elw. Felly, ni'n gofyn i ti'n derbyn i arglwydd, ni'n cyflwyno'n gwlad ni hefyd yn y dyddiau hyn, ac yn gofyn i ti drigarhau a tywallt ysbryd glân arno ni, ac yn diolch bod ti yn codi'r rhai o arglwydd i gyhoeddi'r gair. Ti'n arwain pobl i fynd ar Efengyl i fannau sydd heb glywed llawer, sydd heb dystiolaeth lawer o'r Efengyl. Diolch am y pocedi bach yma arglwydd, ni'n gofyn am ragor hefyd. Ni'n gofyn i ti nawr i'n derbyn i felly arglwydd, ni'n cofio am ein gilydd yn yr eglwys, a gofyn dyfendith gyfoethog ar ein gilydd, i ti gynnal ni o arglwydd, i ti'n cadw ni rhag yr un drwg, i ti'n cadw ni rhag pechod o arglwydd, ti'n diogelu ni, paid y gadael i ni grwydro oddi wrtho ti. O arglwydd, cynnal ein gilydd o arglwydd, cynnal ni fel dy bobl yma, i fod yn ffyddlon i ti, i fod yn halen ac yn oleuni yn ein cymdeithas ni heddi. Derbyn ein diolch nawr arglwydd am gael dod yma a cael galw arna ti. Diolch am faddeuant yn haeddiant Iesu Grist nawr. Ac o arglwydd boed i'r cwbl yma heno, y cwbl yn ein gwaith ni, bod yn glod ac yn ogoniant iddo fe. Iddo fe sydd wedi'n caru ni, iddo fe sydd wedi'n rhyddhau ni, iddo fe sydd wedi'n prynu ni a'i waed, iddo fe y byddo'r gogoniant i gyd, yr oen a laddwyd troso ni, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd. Mae Iesu'n fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu fas.
Wel, na i ddarllen fel testyn, dim ond adnod 10 o'r darlleniad, Mathew 13 ac adnod 10, daeth y disgyblion a dweud wrtho, pam yr wyt yn siarad wrthynt ar ddamhegion? Cwestiwn gan y disgyblion yn ôl Marc, mae'r 12 yna a disgyblion eraill hefyd. Y gwragedd falle oedd yn dilyn a rhai eraill. Ac maen nhw'n gofyn cwestiwn. A mae rhai o'r cwestiynau yma sy'n cael ei gofyn i'r arglwydd Iesu a'r atebion sy'n cael ei roi yn help mawr i ni yn ein deall ni o'r Efengyl ac o deyrnas Dduw. Y bwriad yw y byddwn ni'n edrych ar rai o ddamhegion Iesu Grist yn yr wythnosau nesaf yn arwain lan nawr at y Pasg. Ond cyn dechrau ar unrhyw ddameg benodol, mae'n werth i ni gael ein atgoffa o beth sy'n cael ei ddysgu fan hyn yn y darn yma, pwrpas y damhegion. Pwrpas, pam y damhegion a beth mae'n dweud. A dyma beth mae'r arglwydd yn ei ddysgu nawr yn y paragraff yma o adnod 10 i adnod 11 a 7. Y neges yw i grynhoi, os nad y'n ni'n ymateb yn real, mewn ffydd ac edifeirwch at Dduw trwy Iesu Grist, dim ond dameg, niwl rydl bydd yr Efengyl i ni bob amser. Os nag y'n ni'n ymateb yn real trwy ffydd, a mewn edifeirwch at Dduw, pan y'n ni'n clywed gair Dduw, neu pan y'n ni'n darllen gair Dduw, dim ond dameg, dim ond rydl, dim ond pos y bydd yr Efengyl i ni. So mae sleid yn dod lan nawr te. Dyw ddim yn un da iawn. Sori. Oedd e'n well ar y cyfrifiadur gytre. Edrychwch ar y ffenest fyna ar y chwith. Mae hanner gwylod y ffenest yn frosted. Yn bos chi'n gallu gweld hynny? Diolch yn fawr, Geraint. Frosted. Mae gole'n dod mewn, ond chi ddim yn gallu gweld beth sy'n tu fas o gwbl. Chi ddim yn gweld trwyddo fe. Mae gole'n dod, ond chi ddim yn gweld. A wedyn, yn y top, mae'r ffenestri'n glir, a chi'n gallu gweld beth sy'n tu fas. Chi'n gallu gweld y deilad sydd yna, chi'n gallu gweld yr awyr las ac yn y blaen. Wel, nawr te, dyna fe. Mae yr Efengyl, mae materion y deyrnas, heb i ni gredu ac ymateb yn real, maen nhw'n mynd i fod fel y gwylod yna. Bod rhywfaint o ole, falle, i ni'n gweld dim byd. Ond, trwy ffydd, trwy fod yn real, trwy edifeirwch, mae pethau'n dod yn gliriach i ni. Dyna y neges yn fras iawn. A beth ni'n gweld, fel ych chi'n gweld yn y darlleniad, o ran y cyd-destun, mae Iesu wedi bod yn adrodd damhegion wrth y bobl. Wedi bod yn ei dysgu nhw trwy ddamhegion, fel mae'n gwneud yn aml iawn. Y cychoedd nawr, tyrfa o bobl. Y cychoedd, lot o bobl, a maen nhw'n cael ei dysgu trwy ddamhegion. A mae'n adrodd dameg yr hwyr. Ond wedyn ni, yn breifet i ni nawr, yn y paragraff yma, maen nhw wedi dod i'r tŷ, mewn i ryw adeilad. Ac mae Iesu yna, mae'r 12 yna, a mae eraill yna. Marc sy'n gweud hynny, Marc pennod 4, mae wastod yn dda i ddarllen os yw'r hanes yn bob un, neu mewn 2 neu 3 Efengyl, mae'n werth darllen nhw gyd i gael y pictiwr llawn. Felly fi gadw'n
Wylo lawr nawr. I gael y pictiwr yn llawn. Mae Marc yn gweithio ni bod y 12 ac eraill yna. A maen nhw'n gofyn y cwestiwn, pam siarad mewn damhegion? Pam wyt ti'n dysgu'r bobl mewn damhegion? Ac wedyn, wrth gwrs, maen nhw'n gofyn am help i ddeall hefyd. Ond i ni'n canolbwyntio ar y cwestiwn cyntaf yna heno, pam? Pam siarad mewn damhegion? A mae Iesu Grist yn ateb trwy ddweud mae yna 2 grŵp o bobl. I chi mewn un grŵp, a mae eraill mewn grŵp arall. I chi, meddwl fe wrth y disgyblion sydd wedi credu ynddo fe, sydd wedi ddilyn wrth gwrs, sy'n glynu wrtho fe, i chi wedi cael gweld dirgelion cyfrinachau teyrnas Dduw. I eraill sydd tu allan, meddwl Efengyl Marc, mae'n gweud yn Marc, rhai sydd tu allan, yr outsider, dyw nhw ddim yn gweld, ond trwy ddamhegion. Dim ond trwy ddamhegion. Nawr, mae yna ddywediad gyda ni yn Gymraeg, yn dos e? Wel, o'n i'm yn deall gair oedd e'n gweud, oedd e fel petai'n siarad mewn damhegion. Mewn ridl. O'n i'm yn deall beth oedd e'n gweud, oedd e'n siarad mewn damhegion. Felly, mae yna ystyr fel yna fan hyn. I rai sydd tu fas i deyrnas Dduw, mae'r Efengyl yn ddameg, mewn ridl. Pos, frosted glas yw e. Dyn nhw ddim yn gallu ei weld, ei ddeall, ei graffu fe, a cael ei bendithio trwyddo fe. Mae rhai yn gweld rhywbeth heb weld, yn clywed heb glywed. Felly, oedd yna bobl nawr, oedd yna lot o bobl fan hyn, ac oedd yna lot o bobl yn nyddiau gweinidogaeth Iesu Grist. O'n nhw wedi gweld, wedi clywed yr arglwydd Iesu. Oedd y Meseia wedi dod, mab Duw, oedd e'n gwneud pethau trwy fis Duw. Dyna beth mae'n gweud. Maen nhw'n gweld yr arwyddion, maen nhw'n gweld y gwirthiau, porthu'r 5,000, bwrw allan cythreiliad, iachad. A mae pob un oedd yn y gynulleidfa, y cynulleidfaoedd, maen nhw'n clywed yr un peth a maen nhw'n gweld yr un peth. Pob un. Maen nhw'n gweld yr un peth a'i gilydd, gyda llyged naturiol. Pawb yn gweld yr un peth, pawb yn clywed yr un peth. Maen nhw'n clywed Oedfa'r Hwyr a chredwch yr Efengyl. Un o bregethau cyntaf Iesu Grist yn Efengyl Marc, pennod 1, Oedfa'r Hwyr, mae chi Oedfa'r Hwyr o'ch pechod, a credu'r newyddion da yn ddo fe. Dewch ata fi yw bara'r bywyd, fi yw goleuni'r byd, yr atgyfodiad ar bywyd, y bugail da, y ffordd, y gwirionedd ar bywyd, y wir wynwyddau. Dewch ata i. Mae pawb yn gweld yr un pethau, mae pawb yn clywed. Mae rhai yn ymateb. Mae rhai yn ymateb, dyw eraill ddim. Hynny yw, mae rhai yn ymateb yn gadarnhaol, yn dod ato fe, a dyw eraill ddim. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gweld rhywbeth, ond dyw nhw ddim yn dod ato fe fel ei Meseia nhw, fel ei gwaredwr nhw, fel ei harglwydd nhw. A mae'r un peth, nid yn unig fan hyn yn hanes Iesu Grist, ewch mlaen i lyfr yr Actau wedyn ni, a cyfnod yr apostolion a'r eglwys fore, a chi'n gweld gwmws un peth. Chi'n gweld rhai yn credu, rhai yn gwrthod, ac edrychwch ar hanes yr eglwys wedyn ni, chi'n gweld yr un peth. Rhai yn credu, eraill yn gwrthod. Fel na mai, ac mae Iesu Grist yn dweud mewn un man, dwi wedi dod fel petai ddim i udno pawb, ond i greu gwahaniaeth. Rhai sy'n credu, eraill yn gwrthod. A chi'n gweld yn glir yn yr Efengylau, chi'n gweld yn glir yn llyfr yr Actau, chi'n gweld yn hanes yr eglwys, a chi'n gweld heddi. Gall pobl glywed yr un neges, yr un cyflwyniad o'r Efengyl, a bydd rhai yn credu, a bydd eraill ddim yn credu. Dyna fe. Ond beth mae Iesu Grist yn dweud
am y ddau grŵp, 11. I chi, y mae gwybod cyfrinachau teyrnas nefoedd wedi ei roi, ond iddynt hwy nes rhoddwyd. Beth yw'r gwahaniaeth wrth gredu, wrth ymateb yn real i'r Efengyl? Mae cael gwybod cyfrinachau y deyrnas, neu dirgelion, mysteries, dirgelion y deyrnas. Nawr, dirgelwch, fan hyn, yn y Testament Newydd, dirgelwch yw rhywbeth fysech chi ddim yn gweld, oni bai bod rhywun yn ei ddangos eich chi. Dyna beth yw dirgelwch yn y Testament Newydd. Nid rhywbeth i chi byth i fod i weld, ond rhywbeth na allech chi ddim i weld nes bod rhywun fel petai yn agor y curtains. Nes bod rhywun yn tynnu'r llen yn ôl. Ac o edifarhau, ac o gredu, o ymateb yn real i air Duw ac i'r Efengyl, mae pethau'n cael ei dangos. I ni'n gweld pethau. Trefen yr Efengyl, trefen yr ysgrythyr, trefen teyrnas Dduw yw believing is seeing. I lawer o bobl, maen nhw eisiau dweud seeing is believing. Ond nid yna'r drefen gyda Duw, nid yna'r drefen gyda teyrnas Dduw. Mae credu yn arwain at weld. Believing is seeing. Mae hwnna'n bwysig iawn. Ac felly, beth mae'r arglwydd yn ei feddwl? Beth yw'r cyfrinachau? Beth yw'r dirgelion? Wel, i ddechrau, reality yr Efengyl. Beth mae'r Efengyl yn sôn amdano? Mae'n sôn am faddeuant. Mae'n sôn am ryddhad o faich pechod. Mae'n sôn am brofiad o gariad Duw yn Iesu Grist. Mae'n sôn am lawenydd a gobaith mawr ynddo fe. Ond gallwn ni glywed hwnna a gwybod dim amdano fe. Bod e'n hollol ddiarth i ni, bod e'n ddirgelwch. Ond trwy gredu, trwy ymateb yn bersonol, mae'n dod yn real. Mae'n dod yn real. A dyna sut mae'r Efengyl yn gweithio. Nid jyst casglu gwybodaeth yw clywed yr Efengyl. Diwna ddim digon. A'r wybodaeth yn bwysig, ond mae rhaid i ni ymateb iddo fe. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth amdano fe. Iddo fe ddod yn real, i ni weld y dirgelion y deyrnas. Ac wrth gwrs, o gredu yn yr arglwydd Iesu, pan ni'n derbyn Iesu Grist i ddechrau, dyn ni ddim yn ei nabod yn llawn, dyn ni ddim yn gwybod falle llawer amdano fe. Ond gawn ni wybod mwy amdano fe. Wrth i ni ddarllen mwy, wrth i ni ymateb i beth i ni'n ddarllen a clywed amdano fe, mi welwn ni ragor o goniant Iesu Grist. Dwy natur mewn un person. Mae e'n dduw ac yn ddyn. Un hachub ni. Duw wedi dod yn ddyn. I ni gael dod yn blant i dduw. Ei fywyd rhyfeddod ei fywyd glân. Rhyfeddod y groes. Gogoniant y groes, bod mab Duw wedi dod yn was, bod mab Duw wedi dod yn oen ac yn aberth, dros ymhechod i, bod y melltith oedd i fod i fi arno fe, ein byau ni arno fe. Wedyn bod wedi esgyn, bod wedi mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni, bod wedi anfon yr ysbryd glân, bod Duw ar waith fan hyn, bod Duw y tad wedi anfon y mab, bod y tad a'r mab di anfon yr ysbryd glân i fod gyda ni trwy'r amser, i ddod ar Efengyl ato ni ac yn dod â ni yn fyw i'r Efengyl. A diddannwch yr ysbryd glân. A bod Iesu Grist yn dod eto i'n casglu ni a bydd nef a deiar newydd. I ni'n dod i ddysgu mwy ac i ni'n dod i weld mwy. Rhyfeddod gras Duw tuag ato ni yn Iesu Grist. A mae yna bethau eraill yn cael ei ddangos i ni yn y Testament Newydd. I ni'n dod i weld pethau sydd wedi bod yn ddirgelwch. Dyma chi ddau beth nawr te, enghraifft i chi. 1 Corinthiaid 15, 51, clywch yr wyf yn mynegu dirgelwch i chi. Byddech chi ddim yn gwybod hyn, oni bai am ddatguddiad Duw.
beth mae'n sôn amdano. Nid ydym i gyd i huno, bydd pawb ddim yn marw, ond yr ydym i gyd i gael ei newid mewn eiliad a'r drawiad amrant a'r ganiad yr utgon diwetha. A mae'n hyfryd, mae'n gysur mawr i ni. Bydd rai pobl yn fyw ar y ddaear pan bydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Bydd e'n dod yn ôl yn y genedlaeth ola, a bydd pobl yn fyw, wrth gwrs. Bydd y rhai sy'n yn ei beddau yn cael ei atgyfodi, a bydd y rhai sydd yn fyw ar y pryd, fel y rhai sy'n cael ei codi o'r bedd, yn cael ei newid. Mae hynny'n hyfryd. Bydd y rhai sydd wedi marw ddim yn colli mas, a fydd y rhai sy'n fyw ar y pryd ddim yn colli mas. Bydd pob un yn cael ei newid o fod yn llygredig i fod yn anllygredig. I fod yn ogoneddus. I fod yn debyg i Iesu Grist mewn gogoniant. Mae'n rhyfeddod. A mae hwnna'n ddirgelwch. Bydden ni ddim yn gwybod y pethau yma am y dyddiau ola, o'n i bai bod yr arglwydd wedi dangos nhw. Trwy'r ysrythyr, wrth gwrs. Fan hyn trwy'r apostol Paul. Ac mae'n arall wedyn ni, yn Effesiau 3, dyma'r dirgelwch. Chi'n gweld y gair to? Dyma'r dirgelwch. Os ydych chi byth yn deall hyn, o'n i bai bod wedi cael ei wneud yn glir. Bod y cenhedloedd yn hyd ar Iddewon, yn gyd etifeddion, yn gyd aelodau o'r corff, yn gyd gyfranogion o'r addewidion yn Crist Iesu trwy'r Efengil. Bod pob un yn Iesu Grist yn gyfartal ac yn gyflawn. Pob un, pinne bod nhw'n Iddewon o ran i tras, neu pinne bod nhw'n dod o'r cenhedloedd. Nawr, doedd hwnna ddim yn glir i'r credinwyr cynta, doedd hwnna ddim yn glir i Pedr, ac i eraill o'r credinwyr cynta. Oedd rhaid i Pedr cael gweledigaeth, chi'n cofio? Y llun yn dod lawr a'r bwydydd, oedd rhaid iddo fe gael gweledigaeth mwyn sylweddoli bod yr Efengil i bawb. Mwyn gweld bod lle i bob un o bob cenedl yn y deyrnas. Oedd e ddim yn gweld, oedd e ddim yn deall hynny. Doedd e ddim. Oedd e ddim wedi gweld, oedd Iesu Grist wedi awgrymu fe, mae'r Hen Testament yn ei awgrymu, ond oedd e ddim wedi gweld e. Ac eraill, wrth gwrs, ar yr un pryd. Ac felly, mae yna bethau o gredu, o ymateb yn real i'r Efengil, i ni'n gweld mwy. Na'r addewid, i ni'n gweld realiti'r deyrnas, i ni'n dod i brofiad, a mi gawn ni weld mwy a mwy. Ond mae'n dibynnu ar ein hymateb ni. Bob amser, pob tro i ni'n darllen gytre, pob tro i ni'n dod i wrando pregeth, siwrd i ni'n ymateb. Mae'n rwydd gyda rhywbeth i ni wedi cyfarwyddo gyda fe, wy'n gwybod y bennod yma, wy'n darllen y bennod o'na fe. Na. Beth sydd fan hyn i fi heddi? Na'r ffordd i ddarllen y bennod. Beth mae'r arglwydd eisiau dweud heddi pan wy'n dod i'r cwrdd ar ddydd Sul? Beth mae'r arglwydd eisiau dangos heddi? Bydd pethau ni wedi clywed o'r blaen, wrth gwrs. Ond yn ein perthynas ni ar arglwydd, mae'n gallu rhoi highlighter ar rhywbeth heddi i ni. A bydd e'n rhoi highlighter ar rhywbeth arall fori i ni. A bydd e'n siarad yn ni, yn ein perthynas, yn y reality. Ond mae rhaid i ni fod yn barod wedyn ni. Mae rhaid i ni fod yn meddwl am ein perthynas ar arglwydd, a'n tyfiant yn yr arglwydd. A mae rhaid i ni fod yn real felly, wrth i ni ddod i oedfa, wrth i ni glywed y gair, ydy e'n real, ydy ni'n ymateb. Mae yna demtasiwn, mae'n rwydd weithiau, am wahanol resymau, mae'n mynd dros yn pennau ni, wedi clywed na o'r blaen, diolch yn effeithio ni. Ond ni sy'n colli mas o hynny, mae'r arglwydd eisiau dangos i ni, a'n atgoffa ni, a gweld mwy a mwy o'i ogoniant, ac o brydferthwch yr arglwydd, ac o ryfeddod ei ras a'r Efengil. Felly, cwestiwn nawr, wrth i ni fynd trwy hyn heno, i bwy grŵp i chi'n perthyn heno? Os ych chi fan hyn yn y capel, neu os oes rhywun yn gwylio neu'n gwrando gytre, i bwy i chi'n perthyn? Pa grŵp? Ydych chi wedi ymateb yn gyntaf i'r Efengil?
Odych chi wedi derbyn yr arglwydd Iesu fel eich gwaredwr chi? Odych chi wedi cyffesu'ch pechod chi yn bersonol iddo fe, ac wedi gofyn iddo fe faddau a dod i'ch bywyd chi? Ydych chi wedi credu bod wedi marw drostoch chi mae'n dechrau fanna, chi'n gweld? A gofyn iddo fe ddod i'ch bywyd chi yn arglwydd ac yn waredwr. A bod chi'n dod ato fe i gael derbyniad, bod chi'n dod ato fe i ddod yn un o'i bobl, yn un o'i braidd, yn un o blant Duw. Mae dyna chi moyn. A mi gewch chi groeso, wrth gwrs. Mae e'n dod pan i ni'n ei geisio fe o ddifri. Ac wedyn, ar ôl hynny, bod ni'n dal o ddifri, bod ni'n dal yn real yn ein perthynas a'r arglwydd. Ac wedyn, yn ôl pa grŵp i ni, mae yna ennill ac mae yna golli. Mae un grŵp o hyd yn ennill, a mae'r grŵp arall o hyd yn colli. A mae Iesu'n dweud hyn, ac mae'n rybydd eitha chi'n bod, sobor gyda fe, y ffordd mae'n ei roi e. Adnod 12 yw hwn te, oherwydd i'r sawl y mae ganddo yr hwyr, a bydd ganddo fwy na digon. Ond oddi ar y sawl nad oes ganddo, y dygyr, hynny yw cymeru'r bant, hyd yn oed hynny sydd ganddo. So i'r sawl y mae ganddo, adnabyddiaeth real a chibol o Iesu Grist, deall ysbrydol o'r Efengyl, deall real o'r Efengyl, bydd e'n cael mwy o ras. Bydd e'n profi mwy o ras, geiff e dyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o'r arglwydd a'i ewyllus. Bydd ysbryd y gwirionedd yn ei arwain i fwy a mwy o wirionedd, gyda mwy na digon, meddai Iesu Grist. Bydd ganddo fwy na digon. Bydd e'n profi mwy a mwy o ddaioni Duw. Mwy a mwy o ras Duw. Mwy a mwy o ddyfnder ei gariad a'i ddaioni. Mwy a ni'n ei geisio fe, mwy a ni'n ei brofi fe. Dyna'r addewid sydd gan yr arglwydd Iesu fan hyn. Yn wir, meddai'r Testament Newydd gaiff e lenwi â holl gyflawnder Duw. Byddwn ni'n cael profi mwy a mwy a mwy a mwy. Ac Effesiaid 4 wedyn ni, y nod yw dynoliaeth lawn dwf, a'r mesur yw'r aeddfedrwydd sy'n perthyn i gyflawnder Crist. I ni'n cael ein llenwi â chyflawnder ac o gyflawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ond, ar y llaw arall, oddi ar y sawl nad oes ganddo, so i'r person sydd heb realiti'r Efengyl, sydd heb ras a chibon, edifeirwch, ffydd bersonol, gwybodaeth ysbrydol real, gaiff hyd yn oed beth sydd ganddo fe ei gymryd bant. Yn Efengyl Luc, mae'n dweud fel hyn, dygir hyd yn oed hynny y mae'n tybio fod ganddo. Mae'n ymddangos bod gyda fe rhywbeth, ond mae hyd yn oed hwnna yn mynd i gael ei gymryd bant. Hynny yw, os mae dim ond rhywbeth ffurfiol, allanol, gwybodaeth pen sydd gyda ni, o'r Efengyl, mae hynny yn anigonol, a mi gollwn ni hwnna. Dyw hwnna ddim werth, a gallwn ni golli hwnna hefyd wrth gwrs. Mae'n eich i feddwl yn diwe am ddameg y talentau. Chi'n cofio ddameg y talentau? Un yn cael 10, un yn cael 5, un yn cael 1. Chi'n cofio? A mae un yn claddu fe. Diolch yn gwneud dim byd â fe. A pan mae'r meistr yn dod nôl, mae'r un oedd a 5 a un a 2 ac un a 1. Mae'r un oedd a 5 wedi ennill 5, a mae'n cael cymeradwyaeth, a'r un oedd a 2 wedi ennill 2, a mae'r llall yn dod nôl, ddim wedi gwneud dim a beth oedd gyda fe, chi'n gweld? Dim. A wedyn mae'r arglwydd yn gweud, mae'r meistr yn dweud, cymerwch y dalent oddi wrtho fe, a'i roi i'r un sydd â 5, 10 nawr. Chi'n gweld?
cymryd bant o'r un sydd heb. Mae'n ymddangos bod rhywbeth gyda fe, ond dwi'n wedi gwneud dim byd â fe. A mae hwnna'n sobor yn dywe. Gallwn ni fod yn clywed yr Efengyl ar hyn o bryd, ond os nag yw yn gwneud effaith ar ein calon a'n henaid ni, falle mewn byr o amser byddwn ni'n clywed yr Efengyl to. Byddwn ni'n cael y cyfle to. A mi geith hwnna hyd yn oed ei gymryd oddi wrtho ni. Mae rhaid i ni ymateb. Mae mor bwysig yn real i air Duw. Ac felly, mae Iesu Grist yn dweud bod elfen o farn yn y damhegion. Mae yna elfen o farn mewn damhegion. Mae'n siarad mewn damhegion a phobl, a mae'n dyfynnu wedyn llyfr y proffwyd Eseia. Bod nhw wedi clywed a clywed, dyn nhw ddim yn deall. Bod nhw'n edrych ac yn edrych, dyn nhw ddim yn gweld. A mae calon nhw mynd yn fwy caled, yn fwy trwchus, ac yn llai tyner. Nes bod nhw ddim yn clywed ac yn ymateb o gwbl, ac yn profi daioni gras Duw. Dyn nhw ddim yn ei brofi fe. Beth mae'n dweud yw hyn te. Oherwydd bod rhai yn gwrthod gweld a derbyn y Meseia yn Iesu Grist nawr, o'i dewis, maen nhw'n gwrthod. O ganlyniad, fel cosb, bydd eu deall nhw a'i gwybodaeth nhw mynd yn dywyllach ac yn dywyllach ac yn dywyllach. Dyna beth mae Iesu Grist yn dweud fan hyn. Mae'n cael ei gymryd oddi wrthyn nhw. A mae damhegion iddyn nhw. Mae popeth yn rydl, mae popeth yn bos, mae popeth yn frosted iddyn nhw. Ac mae'n tragedi. Mae'n tragedi. A gallwch chi gael gair y bywyd, gallwch chi gael Efengyl y bywyd yn eich cliw chi, gallwch chi gael y Meseia o dan eich trwyn chi. Ond bod e ddim yn gwneud dim byd. Dim byd. Heb ymateb i'r dystiolaeth yna, heb ymateb i'r gwirionedd, yn gadarnhaol mewn ffydd ac edifeirwch. Ac mae Duw yn tywyllu y galon sydd ddim eisiau gweld. Mae'n caledu'r galon sydd ddim yn dyner i'r Efengyl. Mae'n caledu, mae'n gadael fynd y galetach ac yn galetach ac yn galetach. Mae'n rhywbeth ofnadw, cofiwch. Mae rhywbeth tebyg yn y llythyr at yr Rufeiniaid pennod 1, y mae digofaint Duw yn cael ei ddatguddio o'r nef yn erbyn holl anifioldeb ac anghyfiawnder pobl sydd trwy ei anghyfiawnder yn atal y gwirionedd. Maen nhw'n gweld y gwirionedd, maen nhw'n clywed y gwirionedd, ond maen nhw'n rhoi stop arno fe. Dwi ddim eisiau i hwn iddo mewn i'n nghalon a mywyd anghydwybod i. Maen nhw'n rhoi stop arno fe. Maen nhw'n gwasgu fe lawr, suppress the truth. Okay? Dim yn gadael iddo fe wneud ei waith yn ein bywyd ac yn ein calon. Adnod 24, am hynny, y mae Duw wedi ei traddodi, i paso nhw mlaen, trwy chwantau ei calonnau, i gaethiwed a flendid i'w cyrff gael ei amharchu ganddynt hwy ei hunan. Mae Duw fel petai yn rhoi mewn, a mae'n dweud, os taw dyma i chi eisiau, wel dyna i chi'n cael te. Os ych chi eisiau aros yn y tywyllwch, arhoswch yn y tywyllwch. Os ych chi eisiau caledu'ch calon, geith eich calon fod yn galed. A chi'n gwybod dyna'r peth gweitha gall ddigwydd i berson. Bod Duw yn rhoi mewn ffordd beth maen nhw'n dymuno wrth wrthod yr Efengyl. Mae'n gadael nhw yn eu trachwant ac yn eu pechod. Ac mae Iesu Grist yn dweud bod rhai sydd wedi gweld mwy o oleuni ac wrthod, bydd eu cosb nhw'n fwy. Bydd y rhai sy'n gweld mwy, cael mwy o gyfle, bydd eu cosb nhw am wrthod yn fwy. Mae'n gweud yn blaen. So ni'n deall beth mae'n feddwl yn iawn, siwt mae'n gweithio, Mathew 10 sy'n nesaf, 15. Dyma beth mae'n gweud. Yn wir wy'n dweud wrthych y caiff tir Sodom a Gomorra lai i'w ddioddau yn ei ddyfarn na'r dref honno. Mae'n sôn am ei ddisgyblion yn anfon nhw mas
i fynd ar efengyl, mynd â neges y deyrnas. A bydd rhai pobl yn gwrthod y neges am deyrnas Dduw yn Iesu Grist. Chi'n gweld? Nawr te, bydd Sodom a Gomorra yn ei holl aflendid a'i holl bechod yn cael llai i ddioddau yn iddo fa. Pam? Ond nhw ddim wedi gweld Iesu Grist. Ond nhw ddim yn gwybod am y Mesoea, bod Duw wedi anfon ei fab i'r byd. Ond nhw ddim wedi clywed dim am hynny. Ond i'r rhai sy'n clywed ac yn cael mwy o wybodaeth, mwy o leini, mae gwrthod yn dod â cosb fwy arnyn nhw. O wrthod yn gyson a ddiwydion, rhybuddion, bygythion, gwahoddiadau'r efengyl yn Iesu Grist, mae Duw yn caledu. Nes bod y rhai sydd ddim yn fodlon edifarhau, ddim yn gallu edifarhau. Ac wedyn mae Iesu Grist yn sôn am ddau grŵp arall o bobl. Mae'n sôn am rhai sydd yn credu nawr yng nghyfnod y Testament Newydd ar ôl Iesu Grist i ddod, a rhai oedd yn credu cyn Iesu Grist ddod. Dyna ddau grŵp nesaf. So os gawn ni sleid arall nawr. Nawr te, mae'r frosting tro yma, dyw e ddim yn gwbl wyn ac aneglur. Chi'n gweld rhywbeth o wyrddni ar y chwith, chi'n gweld rhywbeth o'r awyr, a mae'r dde yn gliriach to. Okay? Dyma chi saint y Testament Newydd ar y dde, a saint yr Hen Testament ar eich, dim ond darlun yw e, cofiwch, right? Dim ond eglurau bach nawr. Beth mae Iesu Grist yn dweud? Adnod 16. Gwyn ei byd eich llyged chi, am ei bod yn gweld a'ch clustia chi, am ei bod yn clywed. Rwy'n dweud wrth eich fod llawer o broffwydi a rhai cyfiawn wedi dyheu am weld, y pethau rydych chi yn ei gweld ac nis gwelsant, a chlywed y pethau rydych chi yn ei clywed ac nis clywsant. Gwyn ei byd a'ch llyged chi. Gwyn ei byd ni nawr, i ni yn y grŵp yma, i ni'n gwybod am yr arglwydd Iesu, ni'n gwybod am yr efengyl, i ni wedi dod i brofiad o'r efengyl ar goleuni llawnach. Nid aberthau sydd gyda ni'n pwynt ymlaen, i ni wedi gweld y groes. I ni wedi gweld y bedd gwag, i ni wedi gweld yr esgyniad, i ni wedi gweld y fodiad yr ysbryd glân. I ni wedi gweld gymaint mwy a dod i brofiad trwy hynny o ras Duw. Gwyn ei byd, nawr te, hapus wrth gwrs, yn llythrennol, danfendith Duw. Chi'n cofio Iesu Grist yn gweud wrth Pedr, pan mae'n gweud ti yw y Crist, mab y Duw byw, gwyn dy fyd i Seimon, mab Jona, nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti ond fan had sydd yn y nef. Ti wedi cael gweld rhywbeth special. Ti wedi cael gweld reality y Mesoea. Ti wedi gweld e, a'i adnabod e. A'r un peth amdano ni. Ac ni a welsom ei ogoniant ef. Ioan 1:14, John 1:14, i ni wedi gweld ei ogoniant e. Megis yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Dyw pawb ddim wedi gweld yna. Ni wedi gweld ogoniant Iesu Grist. Mae'n unig anedig fab Duw. Mae wedi dod yn llawn gras a reality i gyflawni'r holl gysgodion. Gwyn ei byd. Dylen ni ddiolch bob dydd bod ni wedi cael gras os i ni yn Gristion i ymateb i'r efengyl a gweld a phrofi Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Gwyn ein byd. Mae testun diolch gyda ni. O ddydd i ddydd i ddydd i ddydd. Mae Eseia 53:2 yn gweud hyn. Nid oedd na ffryd, na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Mae na olwg orllannol o'r arglwydd Iesu pan mae'n marw ar y groes, ac i rai, na gyd maen nhw'n gweld. Dyn yn dioddau ar law yr Iddewon, a'r Rhufeiniaid, dyn yn cael cam, dyn yn cael anghyfiawnder, rhyw aberth, rhyw fath o hunan aber sy'n esiampl i ni gyd. Dyna beth mae lawer o bobl yn ei weld. Dim byd mwy na hynny. Ond pan ni'n edrych ar y groes,
I ni'n gweld prydferthwch Iesu Grist yn ei anterth. Dyna pryd mae mwyaf prydferth i ni. Pan mae di dod fel oen. Pan mae fyna, fel petai yn gwisgo ein pechodau ni. Arno fe ei hunan. Ein ffieidra ni. Dyna y peth mwyaf gogoneddus am Iesu Grist. Bod wedi mynd i'r lladdfa, bod wedi mynd ar ben ei hunan, bod wedi mynd o'i fodd, bod wedi mynd i'r tywyllwch eitha, ein mwyn ni. Does neb tebyg iddo fe. Pwy arall sydd wedi wneud hynny? Pwy arall allan wneud hynny? Mwyn pechaduriaid a gwrthryfelwyr rebels fel ni. Neb arall. Dyna fe. Yn ei ogoniant, yr arglwydd Iesu Grist. Ond i rai, tragedi, dyn yn dioddau, cael cam, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly, gwyn ein byd ni. Ac i ni'n gweld gymaint mwy na gawelodd credinwyr yr Hen Testament. O'n nhw'n gweld o bell, fel yr un ffrosted yna, gweld o bell. A mae Iesu Grist yn gweud bod y lleiaf yn Heyrnas Nefoedd yn fwy na Ioan Fedyddiwr. I ni'n gweld mwy, i ni'n profi mwy yng nghyfnod y Testament Newydd. Felly, chi'n meddwl am Samuel, y proffwyd, chi'n meddwl am Eseia, y proffwyd, gweld pethau mawr. Ond dim byd i gymharu a beth i ni'n gweld. Trwy ras Duw. Noah, Abraham, rhai cyfiawn, edrych ymlaen o bell oedden nhw yn hiraethus am y pethau o Duw yn dweud amdanyn nhw wrth. O'n nhw'n credu fe, cofiwch, ond o'n nhw'n gweld yn glir o gwbl. Oedd nhw'n glir iddyn nhw. Felly, Hebreau 11, cwpl o adnodau, mewn ffydd y bu farw rai hyn oll, heb fod wedi derbyn yr hyn a ddawyd. Edrych ymlaen. Ond wedi ei weld a'i groesawu o bell. A chyfaddau mae dieithriad ac ymdeithwyr oeddent ar y ddeiar. Wedyn Ioan 8:56. Gorfoleddu wnaeth eich tad Abraham o weld fy nydd i. Fe'i gwelodd a llawenhau. O bell welodd Abraham y Meseia. Pan gafodd Isaac ei eni, gafodd e'r enw Isaac. Chwerthin, llawenhau gorfoledd. Achos dyma'r had, chi'n gweld? Oedd na had lluosog yn mynd i ddod i Abraham, ac oedd na un had bydde'n fendith i'r holl fyr. A mae'n gorfoleddu, na fe. Pryd dawe, oedd e ddim yn gwybod pa mor bell mlaen, ond mae'n dod. A dyma'r addewid gafodd e, chi'n gweld yn Genesis, bendithiaf y rhai sy'n dyfendithio, melltithiaf y rhai sy'n dyfelltithio, ac yno ti, a nes ymlaen mae'n gweud yn dy had i, y bendithir holl dy lwythau'r ddeu. Mae'n credu fe, ond mae'n bell mlaen. Dyw e ddim yn gwybod y manylion, dyw e ddim yn gwybod sut fydd bywyd Iesu Grist. Dim byd fel yna, mae o bell, ond mae'n credu fe, yn ôl beth mae'n glywed. Eseia, dyma beth gafodd Eseia wybod, pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwyddo ei wyllus yr arglwydd yn ei lawer. Faint oedd Eseia yn deall o hwnna, dyn ni ddim yn gwybod. Oedd e'n mynd i ddioddau, oedd y gwas yn mynd i ddioddau, oedd y Meseia yn mynd i ddioddau, ond oedd e'n mynd i weld canlyniadau ei ddioddefaint. Oedd e'n mynd i weld ffrwyth ei lafur. A ni, yn yr 11 ganrif ar 20, yn gweld fel mae hynny wedi digwydd. A fel mae'n dal i digwydd, bod pobl o bob cenedl, llwyth, gwlad, iaith wedi dod i deyrnas Dduw trwy Iesu Grist. Ond dim ond rhywbeth o bell oedd e i Eseia. I ni wedi gweld Iesu, y groes, yr atgyfodiad, lledaeniad y deyrnas, beth welson nhw o bell i ni wedi gweld yn agosach. I ni'n edrych nôl a byw ynddo fe nawr ac yn dod i'w brofi fe. Ond, mae dau grŵp arall, dyw Iesu ddim yn sôn amdano fe fan hyn, fi sy'n cyflwyno hwn i orffen,
dim yn bwynt hir, pwynt byr. Os gallwn ni gael y sleid nesaf. Tro yma, ar y chwith, mae'n eitha niwlog, ond mae yna rannau perffaith glir. Mae'r sgwariau yn berffaith, dim ond illustration nhw, dwi ddim yn berffaith. Ond ar yr ochr dde, mae popeth yn hollol glir. Okay? Wel, pwy yw'r ein te? Beth i ni'n gweld nawr, a beth fyddwn ni'n gweld yn y gogoniant. Mae beth i ni'n gweld nawr o ogoniant Duw yn Iesu Grist yn yr Efengyl, mae beth i ni'n profi nawr, dyw ddim yn cymharu, cofiwch, gyda beth byddwn ni'n gweld. Mae gymaint mwy i ddod eto, a golwg gymaint cliriach ar ei ogoniant i ddod yn y dyfodol. A mae John Owen, y Puritan, yn gweud bod y bwlch rhwng beth i ni'n profi nawr a beth fyddwn ni'n profi yn y gogoniant yn llawer mwy na'r bwlch rhwng saint yr Hen Testament a'n cyfnod ni. Wel, dyna fe. Beth mae'r apostol Paul yn dweud am hyn te? Y nawr gweld mewn drych yr ydym. Ond wrth gwrs, nid drych, nid mirror fel sydd gyda ni oedd hwnna. Mirror metal wedi cael ei sino. Dyna oedd i mirrors nhw. So gyda chi esgus, os oedd eich gwallt chi ddim yn dda iawn, os oedd chi ddim yn didi iawn, oedd y mirrors ddim yn dda iawn yn y lle cynta. Ond nhw ddim yn glir, fel polished metal o'n nhw. So chi ddim yn gweld yn glir, perspektif glir. Dyna i ni'n gweld nawr bydd yr apostol Paul. Ond yna, cawn weld wyneb yn wyneb. Y nawr, anghyflawn yw fy ngwybod. Ein gwybodaeth ni, a'n adnabyddiaeth ni o'r arglwydd, anghyflawn yw nawr. Mae lot mwy na beth gafodd saint yr Hen Testament. Ond yna, caf adnabod fel y cefais unau fy adnabod. Wel, diolch i'r arglwydd am ateb y cwestiwn yma yn y darn yma i ni heno. Boed i ni'n neud y mwyaf o bob cyfle ni'n cael i glywed ac i ymateb i air Duw ac i Efengyl Iesu Grist. Mae gwrthod, wy'n gweud eto, mae gwrthod derbyn yr arglwydd yn bersonol ac ymateb yn bersonol yn hynod o beryglus. Mi allwn ni golli pob cyfle a colli'r cwbl. A bydd popeth yn mynd yn dywyll a byddwn ni felly ddim yn cael byth y cyfle i ddod nôl eto. Gwyn ei byd y rhai sydd yn gweld. Mae testun diolch gyda ni heno, os i ni wedi dod i brofiad o'r arglwydd, bod ni wedi dechrau gweld rhywbeth o'i ogoniant a profi rhywbeth o'i ras a'i gariad, a'i lawenydd a'i ffyddlondeb, a'i ddaioni yn ein bywydau. Gadewch i ni ddal ati yn y bywyd Cristnogol o ddifri mwyn gweld mwy a mwy, wrth gwrs. Dylen ni fyth bod yn fodlon. Sneb ohono ni wedi gweld y cwbl. Mae gymaint mwy. Felly, gadewch i ni o ddydd i ddydd ac o oedfa i oedfa gofyn am gael gweld mwy a deall mwy a cael ei newid mwy gan reality yr Efengyl. O am i ni weld mwy o ogoniant Duw yn Iesu Grist. Gymaint a gallwn ni weld a deall mwy mewn ffordd ysbrydol, real a phrofiadol ac ymarferol. A diolch bod ni'n gallu edrych mlaen i weld yn llawn wedyn ni yn y nef. Amen. Wel, newn ni droi at yr emyn ola. Nawr te i grynhoi na dim fodloni ar ryw rith o grefydd heb i grym. So, rith yw mirage, rhywbeth sy'n edrych bod yna, ond dyw e ddim na. Ond gwir adnabod Iesu Grist yn fywyd annwyl im. Felly gweddi yw'r emyn ola yma mewn gwirionedd.
Diolch Arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am dy ras tuag ato ni. O'n ni'n gweld y ras bod ti'n rhoi gwaredwr, bod ti'n rhoi y neges i ni, bod ti'n rhoi y Beibl i ni Arglwydd. Gair y bywyd, y ffordd, y gwirionedd ar bywyd, yr atgyfodiad ar bywyd yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac o Arglwydd, diolch bod ti di'n helpu ni i ymateb iddo fe, a'i dderbyn a credu a pwyso arno fe. Diolch Arglwydd sydd gyda ni, a diolch. Helpa unrhyw un sydd yma heno neu'n gwrando ar hyn o bryd Arglwydd. Os dyn nhw heb ymateb eto i wneud hynny nawr, heddi. I edifarhau geisio yr Arglwydd i ddod i brofiad o Dduw yn Iesu Grist. Neu bydd yr efengil yn gwbl ddiwerth. Diolch bod ti'n rhoi gymaint o gyfle i ni, bod ti'n rhoi gymaint o dystiolaeth i ni Arglwydd, wyt ti mor garedig, ond helpa ni wneud y mwyaf o beth i ni yn ei gael, beth i ni'n gallu cael a derbyn o thair di. Mewn oedfa wrth ddarllen, mae gymaint o fanteision gyda ni yn y dyddiau hyn, ond helpa ni wneud yn fawr ohono fe, fel bod e'n real i ni, bod ni'n ymateb iddo fe, bod e'n cyffwrdd y meddwl, y galon a'r ewyllus hefyd. A diolch bod gyda ti gymaint o fendithion i ni wedyn, gymaint o ras i ni Arglwydd, gymaint i'w ddweud a'i ddangos i ni yn ein bywydau Cristnogol. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am hyn, a diolch rhyw ddydd y byddwn ni'n gweld yn glir. A gawn ni weld yr Arglwydd Iesu wyneb yn wyneb, yn ei holl ogoniant, megis ag y maen. Mae'n hyfrydwch beth i ni'n gallu gweld trwy ffydd nawr Arglwydd. Mae e'n toddi'n calonnau ni ar brydiau, a mae'n calonnau ni yn llawenhau. Ond beth fydd yr olwg pan gawn ni weld pryd hynny. Diolch bod gyda ni rhywbeth mor fawr i edrych ymlaen ato. Gad i ni brofi mwy a mwy yn y cyfamser, a dod yn fwy a mwy tebyg iddo. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, arosol gyda ni, yn awr a hyd nes y daw. Amen.